claque. Trop d'humour, ça tue l'humour. Non, mais arrête, Roger, faut se marrer, c'était sympa. Je le sens pas. C'est ton mari qui prend son ex comme témoin, je le sens pas. Écoute, Bertrand, c'est mon problème, ça, d'accord? J'en ai parlé des heures avec Clément et j'ai dit oui. Qu'est-ce que tu veux que je fasse? Puis ton photographe à la mairie, je l'ai vu, moi je le sens pas. T'es pénible. Alors, voilà, j'ai tout installé, vous vous mettez là, j'arrive. Oui, okay. D'accord. S'il vous plaît. Voilà, il y a votre femme qui est installée avec son témoin, vous pouvez la revendre. D'accord, merci. En tout cas, je voulais te dire, c'était vraiment mais très émouvant. Ah. Enfin, j'ai reçu beaucoup d'amour. Tu viens, tu sais, enfin, tu vas très bien avec Alice. Justement, à propos d'Alice, ménage-la, ok? Merci. On est là, c'est là? Eh ben j'imagine, je sais pas, c'est ton idée, hein? Eh, hey, la mariée, on se détend, hein? Hein? Ok, alors tout le monde est là, serrez-vous un petit peu. Voilà, petit oiseau va pouvoir sortir. On est prêt. Je le sens pas. Pardon? Non, non, allez-y, je vous en prie. Le petit oiseau qui va sortir, c'est quand même pas le vôtre, hein? Ok, alors 3, 2, 1, cheese! Elle est pas bonne, je la sens pas. Mais si, elle est bonne, on y va. Je sais pas, chérie. Bertrand, elle est bonne? Non, elle est pas bonne. Qui ça? Moi? Non, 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 c'est madame, vous souriez pas. Alice, c'est le plus beau jour de ta vie. Souris. Chérie, je peux te voir deux secondes, là? Ou... Écoute, je sais que c'est difficile, mais... Non, mais là, je n'en peux plus de ta connasse. Isa. Je n'en peux plus de ta connasse, Isa. Fais un effort, fous pas tout en l'air. Mais hein. Pourquoi? Fais-le pour moi. Super, alors on se remet en place et c'est parti. Je la sens bien. Je la sens pas. Bon, mais c'est fait, on y va maintenant. J'avais un téton qui sortait. Ouais, il y a un téton là. Bon, on la refait. C'est quoi cette histoire de téton, c'est grave? On la refait, je te dis. Bon, ce qui serait bien là maintenant, c'est que il y a un petit peu d'amour ambiant, d'accord? Alors imaginez que il y a de l'amour dans vos cœurs, il y a des étoiles dans les yeux, il y a des éclairs dans vos culs. Allez, c'est parti. Voilà. Un peu mieux. Un peu plus. Allez. On le voit l'amour, là, dans les yeux, dans les cœurs et dans les... Non, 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 je suis désolé, mais vous, monsieur, là, mais franchement, on dirait qu'il y a, un camion de la Brinks qui est passé sur votre mère. Quoi? Qu'est-ce que t'as dit sur ma mère? C'est drôle, tu m'avais pas raconté ça. Dis ça ta gueule mère. Dis donc, Robert Doineau de Méfès, t'as intérêt à tirer des bons clichés, sinon je te fais bouffer ton appareil par le fondement, moi. Qu'est-ce que tu veux, le fossoyeur de service? Quoi? Comment il sait qu'il est fossoyeur? Ta gueule! Alice, je te trouve un peu tendue là, je sais pas, respire. Enfin, tu peux pas en même temps, ta robe te boudine. Dis donc le travelot, la maquée comme une pute, habillée comme un clown, tu vas te taire deux secondes. C'est pas du clown, c'est du Gucci, ça c'est fait mal. Mais t'es nichon, c'est du Gucci, espèce de sac à foutre. Love and marriage, love and marriage, go together like a horse and carriage. This, I tell you, brother, you can't have one without the other. Love and marriage, love and marriage, it's an institute you can't disparage. Ask the local gentry and they will say it's elementary. Try, try, try to separate them, it's an illusion. Try.